sobie siły, zwarty muskularny, wystający myśli policzką, weź to więcej jego głowę, krytykarny, nos i stop wyraźny, przylegające gładkie wargi, zgryz, nożycowy, oczy osadzone z głębi głowy, ciemne, okrągłe, nieprzewidywalne, popiowane uszy nadają wyrazistość, czynią go straszniejszy, długa szyja zwężająca się od czaszki do nasady, niedopuszczalne żadne wady, grzbiet krótki, łagodnie upada do ogona, nieważne czy to on, czy ona, przednie łapy proste, czekają na zadanie ciosu z tyłu, umieśnione stawy skokowe, nisko osadzone, ogon trochę niżej, zazwyczaj noszony ziemi bliżej, szata jego krótka, gładka jak z obrazka, wzrostem schodzi poniżej pół metra, istny kulturysta, jednym słowem ekstra, karny, niełatwy w prowadzeniu, po ułożeniu wierny, inny dla bliskich kochany, a dla obcych zimny, odwaga przysłowiowa, a jednak się nie boi atakować, mój opona drzewo płot, jego ulubiony sport, skrywa swe uczucia, nie okazuje skruchy, pewne siebie ruchy, wywołują strach, a jest się czego bać. Co dzień czy noc, zawsze przy mnie tekst, dumnym krokiem przywija się ze mną pod mrozkiem na łez.